Grab. Who is Bichte? Kuripak kuci. No jo, přesně tak. Policaj, přesně. Když si to posrali, puštěli to sem všechno, tak... Jo. Dobrý den. €12, bitte. Thank you.
think he will be very pleased with how I've been running late. Verschraubt und dann lackiert, verlötet. New product. Okay. Yeah. Another product. Oh no.